سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح Alhamdulillah wa syukurillah, sama-sama kita ucapkan kehadratnya Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Dan lagi harus mengupah akan seorang menyurat kitab, dan adalah dakwatnya itu mengikut akan dia. Boleh mengupahakan menulis akan kitab. Adapun dawatnya, tintahnya untuk menulisnya itu menggiring kepada orang yang mabilupah itu. Dan lagi harus, artinya boleh mengupah menjahit, dan adalah benang penjahit mengikut akan dia. Karena yang demikian itu bukan suatu ain yang dikasat sendirinya bersalahan pada masalah yang dahulu pada pohon kayu dan kambing dan kebun itu. Boleh menulis, maupahakan menulis kitab. Adapun dawatnya, tintahnya itu kada dihitung berjual, itu menggiring kepada nang diupahakan, masuk dalam upahan di situ. Tanggung jawab nang mengambil upah itu. Kayak itu juga kalau kita mengupahakan menjahit pakaian, adapun benangnya itu kada termasuk di dalam masalah jual beli. Karena itu sudah tanggung jawab orang nang mengambil upah menjahit. Jadi kada beakatan. Kalau misalnya mau upahakan menjahit itu, mengupahakan menjahit baju ini beakat. Kenapa? Karena di situ ada benang jar. Kada itu sudah sepaket lawan nang mambil upah tadi. Karena itu tujuannya bukan untuk nukar, tapi tujuannya untuk mengupahakan, maka apa nang ada dihasilkan oleh nang mambil upah, berarti itu hak apa tanggung jawab nang mambil upah itu. Memang sudah kayak itu. Nah, jadi kada beakat-akatan ini tuh memupakan bayari berapa upahnya menjahit baju, misalnya menjahit salawar, menjahit apakah menjahit pakaian telah samuannya jasa sandal kah masuk aja. Nah, termasuk tadi mengupah akan seorang menyurat kitab, kada apa kan situ ada pengarangnya dawat cintahnya. Kemudian menjahit pakaian, di situ ada benangnya. Tapi itu kadang menjadi perhitungan jual beli, karena itu sudah menjadi tanggung jawab nang si pambilupahan itu tadi. Dan ketiga, bahwa adalah amal itu dikuasai, yang dikuasai menerimakan akan dia pada hisi dan pada syar'i, maka tiada sah menyiwak akan seseorang yang dhaif yang tiada kuasa beramal. Jadi kalau kita hendak menyuruh orang, kalau kita hendak mengupahakan sesuatu ke orang itu, lihat orangnya. Nang dilihat pada mata kita, nang kayak apa orang ini mampu kada. Kalau orangnya dhaif, lemah, kada kuasa, kada usah gen. Itu kada tidak sah menyiwakan seorang, kada sah mengupahakan sesuatu itu kepada orang nang kada kuasa jua menggawinya itu. Kan jadi bagus benar aturan di agama inilah.
Jadi kayak pajar mun urang nang kada kawan nang tuhan itu mun sidin kada berusaha, berarti sidin apa nang dimakan, apa nang dilanjakan, itu kewajiban bagi nang berduit memperhatikan. Bukan kewajiban mau bilupahakan atau menggawiakan kada, tapi memberi orang-orang nang doib, orang-orang nang sudah kada bertenaga lagi, itu berkewajiban orang beriman dan Islam nang lainnya untuk membantunya. Ya kan ada orang itu nang harus dibantu, ada orang itu nang harus dibantu secara gawian. Kalau orang nang sehat, kalau orang nang sigar, kalau orang nang kuat, lebih bagus itu dididik untuk berusaha daripada diberi terus, supaya menjaga hatinya jangan katuju mengharap lawan orang. Itu semestinya. Ya kan misalnya kita banyak berduit, kita sugih, ikam ini apa pinanya kada saling gawian, apa nang cocok jarinya berdagang es dari duitnya agan modalnya, jadinya kada mengharap ke orang lagi karena sudah ada nang digawinya. Itu lebih bagus kayak itu daripada kadang-kadang kita beri, kadang-kadang kita beri, lalu kena hidupnya itu selalu mengharap lawan orang aja. Sifat mengharap kepada orang lain itu termasuk sifat yang dicela di dalam hukum agama, dan termasuk sifat yang menyebabkan ibadat rusak. Ngarannya bahasa Arab ya tama. Tama itu mengharap kepada selain dari Allah. Orang yang mengharap kepada makhluk, orang yang mengharap balas kasihan kepada makhluk adalah ngarannya tama. Tama itu termasuk di dalam jumlah penyakit yang membinasakan amal. Jadi di dalam hidup kita ini ada dua cara hendak mendapatkan rezeki dari Allah. Ada orang yang jalannya harus dengan ikhtiar syariat, itu ngarannya secara kasbi, berusaha. Ada orangnya nang harus nang kada perlu berusaha, Allah sudah menyiapkan berdahulu rezekinya, belum inya perlu ada aja. Nya kada mengharap di orang, tapi orang nang memperhatikan. Kada menghendaki di orang, tapi orang nang memperhatikannya, menghendaki orang itu memberinya. Itu orang nang sudah kedudukannya makam tajrid. Orang belum makam kedudukannya di tajrid kada boleh masuk di situ. Kita kada diberi Allah Ta'ala rezeki kecuali berusaha. Berdiam aja dasar kada beilanja juga. Berdiam aja dasar kada kawan nukar apa-apa juga. Berarti kada jalannya di kita di situ untuk dapat rezeki. Nah cari ya usaha. Ya sama aja, nang memberi rezekinya Allah juga, tapi ada nang dijadikan Allah Ta'ala meliwat usaha, ada nang dijadikan Allah langsung kada saling usahaan. Itu biasa orang nang diberi Allah makam tajrid, makam nang berdiam kada perlu berusaha, tapi Allah mendatangkan rezeki itu biasa orang nang sibuk di dalam ibadat. Sibuk di dalam ibadat secara zahirnya, sibuk dalam ibadat secara hati dan pikirannya. Allah kada hendak mengganggu inya hubungan dengan Allah, maka dilapangakan Allah, dijauhkan Allah kesibukan dunia. Jadinya selalu terfokus lawan Allah aja. Kayak orang tabelaki lawan nang kada saling lakian kan lain. Kalau orang nang balaki nya ada lakinya sudah mengusahakan kada perlu laginya. Inya nang ada inya apa ngarannya sibuk mahatiakan lakinya aja. Mun nang kada balaki kada kawa, nang kada balakinya kada ada mengusahakan, terpaksa berusaha seorang. Inya kenapanya jadi berusaha seorang, inya kada ada nang diperhatiakannya sebagai lakinya, lalu kada ada nang bertanggung jawab lawan inya.
Adapun orang nang beisi laki, orang nang beisi laki karena inya sibuk melayani lakinya, perhatikan keperluan lakinya, maka nang laki itu nang berkewajiban memberi nafkah, memberi rezeki kepada si bini tadi. Lalu nang bini kada berusaha, tinggal tagih aja lagi. Jangan bini nukar baju, nukar kanang laki. Jangan bini nukar sandal, nukar kanang laki. Jenang bini misalnya kita tulakan ke sana, kita makan ini, kita nukar ini, mau? Kenapa jadi siapa nagih dah? Sakahandak mahan minta, sakahandak pepadah lawan laki, ini bakti lawan lakinya, jadi lakinya sayang, karena lakinya sayang, lalu lakinya memperhatikan. Nah kayak itu juga orang nang sudah makam kedudukannya di tajrid, nang kada perlu dengan usaha, tapi Allah nang mendatangkan rezeki karena sibuknya dalam ibadat zahirnya, sibuk dengan ibadat batinnya. Allah kada hendak mengganggu hubungan orang itu dengan Allah, maka Allah kada memberiakan orang itu begawi sehingga rezekinya didatangkannya aja. Di antaranya tuh kayak itu. Adapun kita nang sibuk melihat TV, sibuk bakakawanan, sibuk nang lain-lain urusan lawan Allah Ta'ala, wajar aja Allah Ta'ala memberi itu dengan sebab karena seorang juga ada perhatian bujur. Jadi kada boleh kalau orang nang kada makam secara tajrid, kada boleh orang nang hidupnya harus dengan berusaha mendapat rezeki, harus berusaha. Nah kayak itu juga cara kita memperhatikan orang. Lebih bagus orang itu diperhatikan secara modal diunjuki. Maka itu semestinya zakat atau penggunaannya. Berapa ikan bejakat jar? Misalnya 100 juta. 100 juta ini berapa nang miskin dicari? Orang nang kada ada usaha, nang kada ada gawian. Ada di kampung 20. Berarti berapa itu? 5 juta seorang dapat. 5 juta ini disuruh bermodal. Jadi ikam tahun kayaknya kada minta zakat lagi karena ikam cukup sudah. Boleh aja itu. Bagus itu tujuannya. Tujuannya orang sugih itu untuk mengeluarkan zakat supaya mensejahterakan orang nang miskin, supaya melepaskan kemiskinan seseorang. Ada nang menjual es, wah banyak banget, mulai 5 juta menjual es telah. Ada nang menjual sayur 5 juta nih. Ada nang kayaknya nang bermodal bapak beternak sapi, itik, ternak ayam, ternak ikan mas misalnya, dari 5 juta tadi. Nah setahun ikam sebulan kira-kira sebulan bisa 3 juta aja habisnya. Banyak banget 3 juta sebulan. Atau misalnya 2 juta sebulan, 2 juta sebulan berarti ikam setahun itu berarti 24 juta. Nah berikan hagan ongkos setahunan sekolah. 5 tahun memperhatikan tuh beilmunya, selamat imannya, selamat Islamnya, beakhlak hidupnya, nyamannya. Itu lebih abdal nang itu diberi daripada beri orang nang kada kakaruan. Baik kan kayak itu. Bersedekah itu pahalanya tergantung manfaatnya. Apabila nang diperhatikan itu hidupnya memang bermanfaat, lebih banyak pahala daripada memberi orang nang kada bermanfaat. Memberi berhadiah kepada orang alim berhadiah kepada orang nang menuntut ilmu, kenapa jadi ganal pahalanya? Karena mereka itu kehidupannya bukan hanya untuk dirinya aja, tapi untuk orang lain juga. Orang-orang nama nuntut ilmu agama itu nya kada terlihat mengajar tapi nya mendoakan. Nah coba menang memberi orang nang kada tahu arti mengaji atau bebedat inya hagan dirinya aja udah menyangsarakan orang, apalagi jauh mendoakan orang. Ibadatnya tuh aja sudah berapa menolak bala. Orang inya sekolah nih itu aja berapa menjauhkan musibah. Ya orang-orang bahari itu ya orang-orang dahulu, orang-orang soleh dahulu telah bila orang-orang dahulu berdakwah ke kampung di mana ada di kampung situ nang kada ada urusan ilmu, beulah orang di situ pesantren, orang-orang alim bahari itu, habaib bahari itu dari Hadramaut, kadang-kadang datang kayaknya ke mana, ke negara mana, dilihat nang mana nang kurang benar masalah pengetahuan agamanya, kurang benar mengerti masalah agama, si datang ke sana si den, beulah pesantren, beulah majelis taklim.
pada sedikit orang-orang nang beulah pesantren, beulah majelis taklim itu imbas sudah jadi majelis taklimnya, imbas sudah jadi pesantrennya, orang-orang dalam kubur mendatangi di alam mimpinya. Ujar di orang nang di alam kubur, terima kasih sebab sampian beulah pesantren di sini, kami ampihan disiksa dalam kubur. Nah itu untungnya, karena berkahnya ilmu, berkatnya ilmu tuh. Orang menuntut ilmu itu Allah mengampuni dosanya. Orang menuntut ilmu Allah mengampuni dosanya. Kenapa? Karena banyak nang memintakan ampun. Ada kalau dalam hadis Nabi tuh, sampai-sampai orang-orang, sampai-sampai ikan-ikan nang ada di laut memintakan ampun kepada orang-orang nang menuntut ilmu atau mengajar akan ilmu, daripada saking ridhonya, senangnya, katujunya melihat orang itu. Karena mereka itu kada berdosa, meminta akan kepada Allah, Allah akan mengampuni orang itu. Nah, jadi istimewanya orang nang dalam kubur aja tak angkat adabnya, tak angkat siksanya, gara-gara ada di situ orang membicarakan ilmu agama, majelis atau pesantren. Nah, jadi untung beda kalau di kampung kita tuh, biar kada banyak orangnya, ada ajar majelis ilmu, orang tuan guru itu melajari fikih, tuan guru melajari tasawuf, tuan guru melajari tauhid, dilanggar. Ada mun besar 10 orangnya, alhamdulillah, karena rahmat Allah turun, keridhaan Allah turun. Jadi apabila di kampung itu kadada masalah ilmu, maka kampung itu menjadi gelap, sehingga Allah kada akan melihat kampung itu dengan ridha dan rahmatnya. Asal kada baik, Allah Ta'ala melihat alam semesta, apapun yang ada ini semua dilihat Allah dengan jelas. Tapi ada yang dilihat dengan murkanya, ada dilihat dengan ridhanya. Kalau di situ ada tempat nang di mana dibicarakan ilmu agama, maka Allah memandang dengan ridha dan rahmatnya. Jadi mun hendak berberkat hidup itu, cari tempat nang di situ ada orang membicarakan ilmu, pesantren atau majelis. Itu nang semestinya. Di situ kita diam, di situ kita tinggal. Kada terasa kita tuh diampuni Allah dosa. Kada terasa kita diampuni Allah kejahatan, kesalahan, asal kita ridha, asal kita beriman, asal kita Islam, dan asal jangan memusuhi. Mun memusuhi itu lain pula. Mun memusuhi kayak apa? Hendak diberi, ini memusuhi. Kurang tak misalnya kada katuju lawan nasi sop. Apabila melihat nasi sop muntah inya, apabila melihat nasi sop nih muntah inya. Nah kita nih bisi nasi sop nih tuh kepingin lah memberi, ada karena kada katuju atau kada senang kayak itu juga ada deh. Jadi apabila orang kada senang, samuaan orang nang parak, orang nang dekat dengan tempat-tempat kebaikan itu dapat berkahnya, dapat keampunan dari Allah dosa, dapat rahmatnya. Nang dalam kubur dikurangi siksanya, bahkan diangkat siksanya, diampihi siksa. Tinggalkan nang kada katuju bang, itu nang rugi. Nang kada katuju itu nang rugi. Itu nang kada dapat apa-apa. Jadi orang nang beriman, orang Islam, orang nang kada senang dengan nang baik-baik itu memusuhi. Bila sudah hati itu kada katuju, rusak semua. Hati itu sentralnya kayak listrik nih. Coba tadi mati listrik, kacau semuaan. Kipas angin kada beulai, kamera kacau, apa tuh ngarannya, HP mati gara-gara listrik mati. Bila sudah hati itu rusak, nah bila hati itu rusak, sudah kada aktif lagi kebaikan-kebaikan itu.
Jadi hati itu kemana kita senangnya. Kalau nang kita ketujui, kita cintai, kita senangi nang baik, insya Allah lambat laun jurang tak akan jadi orang baik aja kita. Yang penting hati itu dulu. Bila hati itu nang dicintai, nang disenangi, nang dikatujui nang baik, itu lambat laun hidup tuh jadi orang baik. Tapi kalau hati itu nang dibenci, nang kada disenangi, nang dimusuhi, nang dimurkai sesuatu nang baik, itu lambat laun orang itu akan menjadi jahat sekalipun ahli ibadat. Coba kisahnya Bal'am bin Ba'ura, ya Pak. Bal'am bin Ba'ura itu ada orang alim yang ada, dapat ismul a'zam aulia, makamnya sudah. Bal'am bin Ba'ura ini seorang yang menjadi muridnya Nabi Allah Musa alaihi salam, menjadi murid Rasul, ada jadi murid wali lagi, ada menjadi murid ulama lagi, ada menjadi murid soleh lagi, tapi menjadi muridnya Nabi Rasul ulul azmi lagi ya Allah. Ulul azmi, siapa ulul azmi? Di antaranya Nabi Musa. Mursidin Bal'am bin Ba'ura. Apa maka mendoakan lawan Nabi Musa nang kada bagus hati kurang baik, lalu mendoakan kada bagus, kenapa ada situ saya ini dicabut Allah Ta'ala kemuliaan. Jadi bahaya. Jangan mantangan seorang tuh hibat kada lalu sakahandak memusuhi orang, sakahandak membenci orang, jangan. Itu bisa membahayakan. Abang mantangannya seorang alim juga sakahandak memusuhi orang alim. Orang nang kada alim kada katuju, orang nang kada alim nya kaduani, jangan jar kalau katulahan gitu. Kalau rijan kita jangan macam-macam kalau katulahan. Ada ini mantangan alim, wah asa inteng aja, asa biasa aja, padahal membahayakan. Hati itu dijaga. Bila hati sudah rusak, jaga tuh rusak semuaan. Apalagi nang dimusuhi itu wali. Jadi guru dulu, bila orang tamusuhi wali, kada mati beriman. Kenapa? Karena bermusuh lawan Allah Ta'ala. Tamusuhi wali itu kada beriman, matinya cagarnya. Biar kaya pahaja baiknya, biar kaya pahaja bagusnya, tapi putingnya akhirnya kada beriman. Tamusuhi wali itu kekasih Allah Ta'ala. Biar rajin menuntut ilmu, biar ahli ibadat, tapi lawan wali gak ada senang. Kubur-kubur wali dihancur, kubah-kubah wali dirusak, orang wali dicaci maki, bahaya. Kita kada bisa jadi orang hebat selama ibadat kita kada diterima. Orang yang hebat itu adalah orang yang hidupnya berperilaku baik kepada Allah dengan ibadat nang kuat, berperilaku baik terhadap manusia dengan akhlak nang mulia, dengan catatan kebaikannya, ibadahnya itu diterima Allah. Itu hanya jadi orang nang baik. Tapi kalau orangnya kada diterima Allah ibadat, kada jadi hasil. Di antara orang nang kada diterima Allah ibadat yaitu tamusuhi wali. Ada senang lawan wali, ada senang lawan wali. Maka hati-hati orang wali itu kadang-kadang khawarikul adat tuh ada nang menyalahi kebiasaan tuh, nah bagi orang lain ada. Makanya jurang apabila orang tuh alim beilmu, orang beilmu dan ahli ibadat pulang nang di luar daripada ilmu kita kada boleh melihat. Kita melihat kebaikan siden itu dan husnudzon dengan siden. Andai kata kita ada melihat nang kada pas dengan syariat, kita kada boleh membicarakan dan kada boleh sangka jahat. Orang nang baik itu nyaman aja, hendak dibaiki Tuhan, hendak diampuni Tuhan. Kalau orang sudah wali itu nyaman aja, hendak dibaiki Tuhan. Nang ngalih benar itu dosa lawan makhluk, tuh ngalih pada dosa lawan Allah Ta'ala. Dosa lawan Allah Ta'ala bila nyoba taubat bujur-bujur bisa diselamatkan Allah Ta'ala aja. Allah Ta'ala pengasih penyayang dan maha menerima taubat. Hati-hati kalau orang wali itu dimusuhi. Ada senang, kadang jadi apa-apa hancur.
maka sakaluargaan itu hancurnya. Apabila orang tuh saleh dimusuhi, sakaluargaan hancurnya. Nang kasihan tulah anak cucu tuh, nah hendak juainya jadi orang baik, hendak juai jadi orang nang bagus, sakulah inya agama sakalinya dengan sebab kaidah tunininya nih nang katuju memusuhi wali tuh, nang katuju orang saleh, ada jadi apa-apa inya berubah kelakuannya, maka sakulah pintar benar, sakulah rajin benar. Kenapa mereka jadi orang nang kada tahu aturan agama? Padahal sekolah rajin, pintar, lulus, pulang. Sampai jadi kata artinya itu biasa ketulahan datu nininya lawan. Kada minta ampun. Han, makanya kita itu apabila misalnya kita tuh ada tersalah lawan orang soleh capati minta maaf ampun. Mudaratnya itu kada tinggal kita aja. Atau keluarga kita minta maaf lah, abah ulun salah, ulun pian ada sangka jahat. Itu ini supaya jangan sampai darah daging katulahan ini menular ke anak cucu. Itu aja, perhatikan aja. Pasti ada sudah. Jadi apabila kita mengerti, kita tahu, itu jangan dicapati minta maaf supaya jangan sampai terus-terusan. Mudaratnya itu jangan sampai terus-terusan. Sahabat Nabi Abu Jahal paling hebat memusuhi Nabi Abu Jahal. Tapi anak Sidin diberi Tuhan, anaknya Abu Jahal itu diberi Allah Ta'ala hidayah, Ikrimah ya kelak. Nah, lalu keturunannya tuh kada baiknya lagi ya. Bisa beparak lawan Nabi, puitannya memusuhi, tapi orangnya bakti lawan Nabi, taat lawan Nabi. Lalu kada ada sejarah kada bagus lagi ya. Jadi apabila ada sudah keluarga kita, siapa tingin taman minta maaf lah, aku marin aku semua kada katuju kesian supaya jangan mudaratnya tuh seberataan. Jangan sampai terjadi nang kaya kaum Ad dan kaum Samud. Kaum Ad lawan kaum Samud itu sampai tanahnya aja kita dimakruhkan bertayamum di situ. Sampai banyunya aja kita dimakruhkan memakai di situ. Kenapa? Karena orang-orangnya itu menjadi musuhnya Allah dengan sebab melawan atau memusuhi kepada utusannya Allah. Kalau orang tulah nang sudah kada katuju lawan dicintai Allah, sampai tanahnya dimurkai Allah Ta'ala, sampai tempat tinggalnya itu dimusuhi Allah Ta'ala, apalagi muka turunannya mengkada minta ampun, minta maaf, sampai tanahnya tah, sampai tempatnya makruh tah. Tanah nang makruh digunakan untuk tayamum, tanah nang banyu nang makruh digunakan untuk bersuci adalah tanah yang ada di perkampungan kaum Ad dan kaum Samud. Maka sudah dibalik Tuhan, Pak. Itu kalau sejarahnya kaum itu dibalik Tuhan daripada saking murkanya Allah Ta'ala. Jangan bumi tak balik udah. Asalnya di atas kayak kita nih, nah dibalik Tuhan daripada murkanya Tuhan. Ya, maka nang di atasnya tadi makruh aja lagi karena ada hubungan lawan orang itu. Kenapa? Tamusuhi nang dikasihi, nang dicintai Allah. Siapa? Nabinya, Rasulnya. Nah, penyambung Nabi dan Rasul itu siapa? Ya orang-orang wali, ya orang-orang soleh, ya orang-orang alim. Jadi mun kada kita banyak bertaubat, banyak minta ampun lawan orang-orang nang pernah kita salah itu, nang sidin tuh soleh, sidin tuh wali, sidin alim. Mun kita kada minta ampun, kita malah kasihan karena mudaratnya sampai terus-terusan. Hanya kada paham seberataan, abahnya memusuhi orang soleh, anaknya kada paham urusan nang kakak itu, apa ada terus-terusan terus-terusan nang kada baiknya gawian. Nya arti katulahan itu jago seumpul kalakuan bejahat, putingnya mati suul khatimah, itu arti katulahan. Kadang arti katulahan tuh muak darah misalnya, atau misalnya itu kada itu penyakit biasa banyak aja nang kakak itu tuh. Buris parot, nah itu kada membahaya, kada menyakiti benar itu tuh.
itu penyakit biasa gini banyak kayak mati nang itu orang nang berpenyakit nang kada mempengaruhi dosa atau kada sebab dosa tuh banyak kayak mati nang kayak itu tuh mati muak darah mati itu banyak kayak ini tuh tapi nang paling membahayakan tuh makin menoron gawiat apa makin betuha makin maksiat makin betuha makin kata beribadat makin betuha makin kada tahu maksiat makin kada tahu beribadat makin betuha makin kada tahu kebaikan makin betuha makin rajin maksiat kenapa jadi kayak ini ketulahan ada jadi Allah Ta'ala muar benar semestinya makin memaraki kubur itu makin berhimat semestinya makin betuha makin beribadat semestinya makin betuha makin minta ampun Allah Ta'ala supaya mati itu dan selamat ini itu bahaya jadi kada kawa diganggu nih tuh darah ulama itu darah orang soleh itu beracun siapa yang mengganggu karena racunnya nih tuh karena racunnya inya kenapa ya inya orang soleh itu sabukuan dirinya tuh untuk Allah Ta'ala aja siapa yang menjaga ya Allah lah awaknya beribadat lawan Allah sabukuan pikiran dan hatinya lawan Allah Ta'ala aja kita tuh menampar bini orang ngaran bibiniannya tapi wani melawan cuman nang menyarang bisa nang laki kan itu kita tuh menampar bini orang bininya kada melawan kada beda ya upaya bibinian bang tapi jaga karena sehari dua ada tuh lakinya membawakan parang kenapa? Lalu kita misalnya, aku kada menampar ikam, aku kada musuh ikam, aku menampar bini ikam, jadinya biniku tuh siapa? Kayak apa lawan aku? Nah, kayak itu orang lawan Allah Ta'ala. Kita tuh menampar anak orang halus nih tuh nah, kita tampar misalnya. Begaya anak orang lah, lalu kita tampar, nya kada melawan karena kita ganal awak kita tatuha aduh aninya, tapi siapa nang datang kada? Abahnya menyerang kenapa ini nih sayangi orang kalau deh nikah sayangan orang jadi orang soleh orang wali itu sidin gak tahu dimusuhi orang wali orang soleh usin gak tahu dimusuhi orang malah sidin himong makin banyak orang nama musuhi makin banyak menambahkan ibadah sidin makin banyak mengurangiakan dosa sidin kayak itu pandangan sidin dimusuhi orang sidin ridha dimusuhi orang sidin senang hati dimusuhi orang sidin syukur tapi Allah Ta'ala namanya yangi nah nang melawanakan nah ini nang kada kau disandang hati-hati kadang-kadang kada paham apalagi orang wah ini nggak tahu aturan di orang soleh tahu lagi tahu diadab lagi kada tahu di aturan lagi ya nang putingnya tuh makin berjihad kelakuan dikira berjihad kelakuan tuh asa biasa kalau jahatnya kelakuan tuh menunjukkan hidup cagar celaka jahatnya kelakuan tuh waktu banyak tersita maksiat Quran kada bisa membaca sebenarnya salawat kada bisa membaca sebenarnya menuntut ilmu kayak orang kada bisa umpat mun malihat TV rajinan bepandiran rajinan bepandi-pandir nang bakal kawanan begardo di mana-mana di warung-warung itu kurang waktunya gawian nang sia-sia itu kurang waktunya tapi gawian nang jadi ibadat kada rajinan itu jangan dianggap biasa itu menunjukkan diri itu cagat menjadi orang nang jalaka mestinya dihisap dulu diri kita itu maksud dihisap itu diperhitungkan gawian kunci jadi manfaat kada apabila jadi manfaat apabila jadi ibadat cagar untung cagar nyaman seorang mati kena maka mati ini pasti siapa aja mati ayo jangan kita rakyat ini pejabat gin mati jangan kita nang miskin nang sugih gin mati jangan nang kita kadewani nang jagawa mati jangan nang kita kada terkenal nang terkenal saduniaan gin mati apalagi kita nenek. Nah kematian itu kan bisa seorang nang mati itu tidak ada sesuatu yang membahagiakannya yang menyebabkan inya itu selamat dan nyaman kecuali ibadat yang banyak
Sedangkan kita misalnya hulir beribadat, apa sebabnya? Jadi banyak maksiat, banyak sia-sia daripada ibadat. Lantaran kita itu kurang baik di dalam pandangan Allah. Apa sebabnya? Ada salah atau baca istighfar kulir. Sehari-hari, apalagi ini waktu kadang-kadang sehari, setahun, sebulan, sehari-hari kadang-kadang ini, seminggu kadang-kadang, sebulan kadang-kadang, ini sapar sudah nah, bulan Maulid pulang jagarnya. Makanya bulan Maulid itu kadang-kadang, Rajab pulang, Rajab jur puasa pulang tuh ada terasa kok. Hanya dan nang waktu nang berjalan tarasan ini waktu kosong sarang dari kebaikan, umur batuha kebaikan kada meningkat, mati beparak kebaikan kada banyak. Ayo apa jagarnya? Apa sebabnya itu? Padahal banyak benar amalan nang tahu kawa benar hitungannya membaca ma'amalakan, lantaran hati itu kurang gairahnya lawan Allah. Kenapa? Karena kurang cintanya dengan kebaikan-kebaikan, kurang cinta dengan orang soleh, kurang cinta dengan Rasulullah, kurangnya apa? Hati bang, hati. Kalau tadi apa isinya hati ini? Itu yang terbawa diri kita. Kalau kita cinta dengan yang baik, maka diri kita jadi orang baik. Apabila hati itu kada baik, maka kelakuan kita kada jadi orang baik. Hati ini nah, makanya Allah tidak memandang, Allah tidak sekadar memandang kepada zahir kita, kepada bentuk kita, namun Allah memandang kepada hati. Bila hati baik, dibaikkan Tuhan tak? Baik, makanya orang biasa husnudzan, orang nang nyata kelihatan baik, bukan jangan sekadar husnudzan lagi, tingkatakan kepada cinta pula. Orang nang biasa itu husnudzan lawan orang kita. Kemudian orang nang kita lihat hebat, baik, mulia, itu jangan tinggal husnudzan aja, naikkan kepada mencintai, menghormati, memuliakan. Itu hati ini. Almar'u ma'aman ahabjar, seseorang itu tergantung apa saja. Almar'u ma'aman ahabba, serta orang dicintainya. Jadi awak kita nih, hati kita tuh awaknya. Al arwahu junudun mujannadah, diri kita ini menggiring kepada nang kita senangi. Roh hati ya tak, apa nang kita sayangi, apa nang kita cintai. Jenaki kelebihan orang kalau kita hendak cinta, kada bisa timbul cinta kalau kada menjenaki kelebihan kayak kita, atau kada bisa cinta kepada Allah kalau kada banyak memusyahadakan kebesaran kekuasaan Allah. Kita kada bisa cinta kepada Rasulullah kalau kada bisa mengganang, mengingatakan, memusyahadakan adalah kemuliaan Rasulullah nang dijadikan Allah. Kalau kita rajinan maitihi alam semesta ini adalah berkatnya Nabi, sebabnya Rasulullah, sebab Rasulullah, berkat Rasulullah. Rajinan maitihi, perhatikan tah, melihat nang hibat, masya Allah Rasulullah luar biasa, dijadikan Allah bisa kayak itu. Dengan sebab Rasulullah orang tuh pintar, dengan sebab Rasulullah orang bisa bola pesawat, dengan sebab Rasulullah orang itu sugih, dengan sebab Rasulullah orang itu alim, dengan sebab Rasulullah orang itu wali, dengan sebab Rasulullah orang itu jadi orang nang istimewa. Berarti luar biasa Rasulullah itu diciptakan Allah. Di mana ada Rasulullah, di situ ada kemuliaan. Di mana ada Rasulullah, di situ ada kelebihan. Di mana ada Rasulullah, di situ ada keistimewaan. Di mana ada Rasulullah, di situ ada keampunan. Di mana ada Rasulullah, di situ ada nikmat Allah. Banyak hati itu mengatakan, kalau timbul karena perasaan rindu cinta kepada Rasulullah. Orang cinta kepada Rasulullah menarik hati cinta kepada Allah. Tujuh Allah Ta'ala itu apabila orang-orang dicintai itu, orang-orang yang dicintai Allah Ta'ala itu dicintai ketujuh Allah Ta'ala itu. Kita tulah bakawan lawan anak kurang, anak kita akrab lawan anak kurang. Kita tuh akrab benar lawan anak kurang, kita kawani benar, kita perhatikan benar. Lalu anak kurang tuh kada kawal lagi, tapi pisah lawan kita, kakak tuh saking satu katujuhnya, sayangnya tuh bisa tatulak dia tuh umrah lawan anak kurang tuh enak. Jarnang umat anu abahnya mengkawa bawah anak kurang itu umrah juga. Mun kita anak umrah sapar anak kene, kasihan kayaknya anak kita. Nya kaina kasihannya patuh bakawan sarantang saruntun nah itu lawan itu mun inya dipisah kasihannya tinggal mustinya kada kakaron gimana kada rami jadinya inya kawannya kada anu pang bisa tak umpat juga tak
karena baik kalau anak orang kada jadi wali bisa aja jadi wali biar kata jalan wali saja. Ada wali tah setidaknya jadi orang nang soleh, cinta dengan orang soleh, cinta dengan orang alim, cinta dengan orang wali, setidaknya jadi orang nang soleh. Kada jadi orang wali tah itu keberkahannya. Jadi hati ini bagus sih dahulu. Bila kita hendak jadi orang yang bagus, hati itu. Jadi kalau lawan orang biasa itu husnudzon. Kalau orang yang kita lihat dengan mata kepala dan kita dengar dengan telinga kita bahwa orang itu hebat, kemuliaannya kayak ini, jangan tinggal cinta aja, jangan tinggal husnudzon aja, naikkan kepada cinta. Dan demikian lagi tidak harus menyiwa akan suatu perbuatan yang diharamkan oleh syar'i seperti menyiwakan seorang karena mencabut gigi yang sejahtera atau mengarat akan anggota yang tidak diharuskan oleh syar'i. Mengarat itu menatak-natak, memotong-motong. Jadi kada boleh menyakiti, menyiwa orang untuk menyakiti, kada boleh mengupahakan orang untuk menyakiti diri, kada boleh. Lain pak urutan itu lain lah. Dokter itu lain kan, itu ada tujuan untuk menyemani sebabnya dah. Aina kada hendak-hendaknya lagi berurut. Ada boleh jar mau pahakan untuk menyakiti, sedangkan berurutnya itu sakit kadang-kadang. Tapi kan itu ada harapan hasil nang nyaman. Ini mencabuti gigi, nang bagus saja gigi itu kadang nang beinggul, kadang nang sakit, dicabut bakal karasan, tahandakan putungan tuha. Ini ada nang itu ada, orang nang itu ada, supaya ini jangan dinilai orang baik lalu dirusaknya awak, ada nang itu, padahal ada bagus kada, ada nang itu, inya iya tadi, kabar aja tah mun belajar kada jadi sara basalah hidup nih. Kisah hendak jadi orang tasawuf, kisah hendak jadi orang tasawuf lalu jaka pakaian mencari nang rabi-rabi tang buruk-buruk awak kada tapi mandi kan kalau salah benar jaka keadaan lahir. Aku indah dikenal orang, jar ada jona kayak itu. Supaya orang jangan mengenal seorang bagus, orang ada kenalang, aduh usaha nang beringiringis. Kadang-kadang hidup nih gaya hendak nuruti orang nang memang ngalih bahindar kecuali jalan nang kayak itu. Ya potongan pina maringiringis gawian. Aku jar aku nih tahulah, aku jadi periman nah orang menyebut tah. Pakaian periman kayak nenek aku supaya orang tuh jangan tapi manu aku pakaian bagamis bejubah orang ada maharaga yang aduh usaha menang ba anu ya kanang orang marabutakan enggak bila melihat seorang bila orang tuh pinandu lawan seorang orang bah marabura-butakan benar hanya kita misalnya asa kada nyaman hati kadang-kadang belum kawal lagi menjaga hati bila orang tuh menghormati banyak bila orang banyak memuliakan menghormati kita lalu hati kita menu ada limbahnya limbusnya hati nih asa hibat asa pas orang menghargai. Nah ini itu bisa kita menghindar dengan cara-cara menutupi diri kayak apakah ini kada apa-apa aja orang salaman kada ada orang memuliakan benar kada juga kisah hendak menutupi diri juga kada usah. Dulu bisa jondangan orang kayak itu seorang nijar kada aku nih kada hendak benar ya jadi tuan guru tuh jika aku hendak jadi tuan guru udah tuan guru tuh kada aku diulahi tuan guru kada aku diulahi biar bukah biar menangis mun Allah Ta'ala menggerakkan hati orang untuk memaraki bisa sahih orangnya. Tapi biar misalnya ditimbukan, duduk ditimbukan bebulang, bejubah macam-macam kitab sabuting bila ada orang beparak bacakan kitab, kenapa jurang anehnya nih tuh? Ada juga nang itu. Aku nih indah bener ya jadi tuan guru tuh. Padahal jakannya aku hendak, wah udah. Aku mengaji juga kayak orang, belajar juga kayak orang. Guruku aliman,
guruku aliman bertan aku juga bisi guru hibat-hibat aja seorang kada. Nah ini nang nyup supanan tuh aturnya. Guruku hibat-hibat seberataan jika aku hendak jadi tuan guru udah. Ya kada kau indah. Kada kau indah. Tuh Sunan Muria tah. Sunan Muria saling tinggian naiknya ka kubur sidin tah. Ngaran sidin diberi Allah Ta'ala kemuliaan, ngaran sidin diberi Allah keistimewaan. Hah? Didatangi orang ha? Kada kau kada bepagut lontong ujik apabila nya ka situ. Apabila jiara ka Sunan Muria itu kada kau kada bepagut lontong ujik. Kan jadi bilang tukang ujik nang di Sunan Muria itu rancak dipagut bibinian. Ani nyentak tinggi kan naiknya nah berjalan ada ya cuma bilang perak tapacol tuh nang 2 kilo nah itu naiknya. Anak orang yang disayangi Allah Ta'ala, orang yang dimuliakan Allah Ta'ala, ditunti orang aja didatangi orang kada kau menghindar, kada kau indah. Wais Al-Qarani itu sadang menyembunyikan diri sidin kada katuju ketenaran, sidin kada hendak tenar. Tapi Allah Ta'ala mengangkat. Nah berapa kali pindah Wais Al-Qarani itu? Pindah ke sini satu umat orang kada tahu, tapi ada yang tahu pindah pulang. Kamana haji buka tetap dihargai orang. Kalau Allah sudah mengangkat, pun Allah Ta'ala kada mengangkat biar nang kaya apa aja. Kada kawah. Tasbih gana-gana misalnya. Padahal kan orang keras sakti nah. Jadi itu kada kawai gitu, karena kau dikakahandek ya. Aku tertawa mendengar begitu kayak rame, kayak apa nih kisahnya. Aku jajak aku hendak jadi tuan guru, aku kayak kau kayak orang juga Jangan kada hendak, dulu aku menyenya rubuh aja dahulu. Ada aku disesar rubuh. Mun amas nang asli itu kayak apa aja menghindasakannya tetap aja mencurat. Tapi kalau amas siapan, amas pulisan harus dihindasakan bau hujan bau panas aja gini luntur ram. Jadi jangan untuk memudaratakan ke diri, jangan mengupahakan. Dan tiada harus menyiwakan perempuan yang haid karena menyapu akan masjid. Kan haram kalau hukumnya tah. Bibinian nang haid tah. Apalagi menyapu tuh kada liwat aja, kada lalu aja. Berdiam bang di situ kada mungkin. Ya kalau berdiam situ berapa? Kada nang sekadar dari lawang situ ke lawang situ lalu aja kada. Nah, mesti lawas lah. Kada boleh. Untuk menyiwa isi orang itu. Dan lagi tiada harus menyiwakan perempuan karena menyusui kanak-kanak dengan tiada izin suaminya. Orang dah bisi anak, lalu inya mencari bibinian yang lain untuk menyusui anaknya, kada mau menyusui anaknya, itu kada boleh kecuali beizin lawan laki. Pada laki misalnya kayak apa nih, nah kita upahakan aja menyusui anak kita, boleh. Apabila kada boleh. Dan lagi tiada harus menyiwakan seorang karena mengajarkan akan dia ilmu sihir atau karena mengajar perkataan yang keji-keji. Bapak kisah nambah lalayawan pandir tuh menyiwa guru spesial mah digaji guru nih spesial malah jadi bakal rampot. Dan tidak harus menyiwakan seorang karena memperbuat surah sekalian hewan. Apa itu ngarannya melukis, memahat. Ini lukisan yang memang berbentuk lah, nang lukisan yang memang berbentuk jaka mata dasar bentuk mata jaka awaknya bujur-bujur nah tarasa benar dijapai atau dihahar kayak tarasa. Kada nang lukisan sekadar nang sejajar lawan kartas tuh ada gambar surah nih surah. Ada gambar nang kayak kita nih biasa tuh ada. Ini gambar nang terasa lah. Jaka batis dasar terasa dijapai jari-jarinya. Jaka bulunya pulang binatang tadi terasa nah dijapai. Jaka giginya terasa dijapai. Jaka hidungnya pulang terasa juga dijapai. Samuan berasa itu dijapai. Itu haram hukumnya untuk menyiwa orang untuk melukis atau memahat untuk bentuk binatang itu tadi. Nah, ini banyak juga kita wah ini. Minta maaf ya lah nang berjual-jual itu.
Kita tuh kadang-kadang ada kalau wah ini bantal orang wah ini bantal nang putungan apa? Putungan kukura rajin. Ada nang bantal itu putungan biruang sabukuan itu nah itu haram tuh diandak dalam rumah. Kan banyak orang berjual bantal-bantal apa-apa tuh genang. Tuh ada boleh. Ada boleh haram hukumnya diandak dalam rumah. Ada nang bantal tuh kukura apa-apa itu lagi. Pokoknya binatang-binatang nah memang persis bujur bentuknya toh. Tinggal roh aja lagi diandeki berjalan namanya. Nah manusia lah diandeki Tuhan roh misalnya. Abadam harimau nah itu. Biruang misalnya hidup seorang lahatan guring karpotnya muha. Jadi kada boleh itu menyuruh orang. Nah tidak harus menyuakan tadi perkataan perbuatan diharamkan oleh kada boleh masjid adalah dan kada boleh menyewakan mengajar akan sihir. Sihir itu bahasa kita tuh apa ya pembenci lah kayak pembenci itu nah. Kayak pembenci belajar misalnya datangkan gurunya nah kayak apa caranya mampaulah orang supaya orang itu karena balai 1000 kalau bilang sakit benar lah sebuah aja balai itu tahangkop gin sakitang apalagi beribu-ribu kayak apa caranya nih supaya mampaulah orang supaya karena balai 1000 supaya karena pula set supaya karena apa-apa itu banyak itu nah itu sihir ngarannya. Sihir itu perbuatan jarak jauh yang mengakibatkan orang itu binasa dan minta tolongnya kepada syaitan iblis. Itu sihir ngarannya. Memperbuat orang secara jarak jauh kalau nang bapaparakan berhadapan itu kan sihir itu aniaya ngarannya. Kalau sihir itu memperbuatan jarak jauh untuk menyakiti dan membinasakan kepada orang dengan bantuan syaitan iblis. Termasuk jin kafir, jin nang nakal tuh masuk. Demati kakanakan bakaramat padahal bukan jin kafir itu manolonge. Hati-hati. Lalu kaina ta pengaruh nya mencintai orang nang istidrat itu menutup cinta dengan orang baik hati. Jadi hati-hati. Kita misalnya ada di situ jurang orang hibat, orang sakti, hadang dahulu. Orang itu napa hidupnya kayak apa kebaikannya apabila orangnya itu beriman, orangnya itu Islam, ibadatnya rajin, kebaikannya banyak, lalu ada kelebihan, mungkin itu maunah atau karamat. Bagus saja kita ketujuh loh ini toh. Tapi mun orangnya itu kada ada kebaikannya, sembahyang kada, jauh nang alim sembahyang haja kada, lalu ada kelebihannya, lalu kita beparak benar katuju karenanya kelebihan, itu ngarannya mencintai orang nang istidrat. Bahayanya mencintai orang nang istidrat akan tertutup hatinya daripada kebaikan. Lalunya kada rami lagi karena orang wali-wali itu, kada rami lagi karena lawan orang-orang nang soleh-soleh, kada rami lagi perasaannya lawan Rasulullah, kada terhubung lagi perasaan cintanya. Nah itu jadi jangan berhubung dengan orang nang sakti nang kelebihannya itu dipengaruhi dengan sebab bantuan jin kafir, bantuan daripada syaitan. Itu jangan. Itu apa akibatnya? Jadi jurang hati-hati jurang itu bersahabat jin. Kenapa kita jadi kada diberiakan beparak kalau orang-orang nang kaito? Karena kita asik kena terpengaruh dengan gawiannya kaito, lalu hilang karena terpengaruh dengan kemuliaan yang diberikan Allah kepada orang-orang yang mulia. Itu rusaknya kena. Apalagi kakanakan wahininya katuju melihat tangga kaito tuh. Katuju benar. Mestinya kita berguru juga nang kaito. Nya kada bisa tahu orang baik kecuali orang baik, itu kada tahu. Kada bisa tahu lawan orang saleh kecuali orang saleh. Kada tahu lawan orang tu wali kecuali wali. Ada ini seorang mau waliakan. Seorang mau waliakan kada mau kayak itu. Wali sidin tujar. Apa buktinya wali? Duit sakandak menjumput ya. Duit sakandak menjumput. Tuh kada tantu wali ini tuh maling bisa
macam-macam ini. Pokoknya jangan terpengaruh dari manakah, siapakah. Pokoknya apabila salah daripada syariatnya, salah daripada aturannya, jangan dari daerah orang wali, dari Makkah misalnya datang orang Arab dari Makkah, gawiannya kada baik, sembahyang kada, beribadat kada, maksiat saja gawiannya, tapi ada kelebihan, tetap kita kada boleh minta. Apalagi misalnya daripada nang tempat-tempat nang lain, kadang-kadang terpengaruh kalau itu dari anojar, itu bukan ano, jangan. Jadi kalau kita hendak mengetahui orang baik itu betakun orang baik, jangan bisa menilai orang, jangan bisa mohon husnudzan itu tatap di hati. Cuma kita bukan berarti untuk mendekati. Nah lah ini pulang ada jaraknya. Kita sama lawan siapapun husnudzan itu bagus. Tapi kalau untuk berparak ini kaina dulu. Harus nang jelas lagi. Untuk belajar itu dengan orang berilmu. Kalau bang arti husnudzan tuh gauli taros, baiki taros, ada apa? Paraki taros, hubungi taros, ada kayak itu. Arti husnudzan itu pertama hati jangan ada sangka jahat lawan orang, nah jangan ada sangka jahat lawan orang, lah dan jangan mengganggu. Itu husnudzan yang umum dahulu. Kemudian apabila melihat kelebihan dan kemuliaan orang dengan sebab ilmunya dan ibadatnya, hanya tingkatakan tadi kepada cinta. Kecinta tadi ia memaraki, ia menggauli, ia membantu. Nah, kayak itu kalau susunannya tadi. Nah, apabila orang itu alim, maka husnudzan itu ditingkatkan dengan belajar, menghargai, menghormati, memuliakan. Jadi bukan nang harus nang mendekati bujur-bujur mengikuti tarus husnudzan itu ada. Yang penting husnudzan itu hati jangan jahat lawan orang, awak jangan mengganggu. Perilaku kita jangan mengganggu orang, hati kita jangan menyangka jahatan orang. Adapun untuk mendekati, membantu, melayani, menghormati, belajar, ini lebih jelas pulang. Kalau orang itu sudah kita anggap baik, sekalinya dasar liwar baiknya, tahu benar kealiman sidin, tahu benar ilmu sidin, tahu benar guru-guru sidin, tahu benar kakawanan sidin memuji, nah belajar, hanyar belajar. Oh kita sudah sangka baik lawan orang itu, dan kita melihat juga kebaikan sidin, wah lawan harta sidin pemurah, lawan tenaga sidin ahli ibadat, orang lain nang ahli alim nang soleh soleh menghargai menghormati. Nah anyar kita parake dengan dulungan cinta tadi. Nah, itu caranya. Jangan kita bisa-bisa lihati orang dahulu, orang bah. Inya kaina kita nang terbawa. Apa nang kita datangi, apa nang kita paraki, siapa nang kita paraki, siapa nang kita datangi, kayak itu juga kita kena. Kita tak paraki orang nang katuju manipu, jadi manipu juga kita. Misalnya ada orang nang mengaku jadi Habib, misalnya itulah ada orang nang mengaku jadi Habib, ini ada Habib, tapi mengaku jadi Habib. Nak napakah ada tahu juga kita lah. Kada Habib tuh mengaku jadi Habib, nang memadahkan kada Habib ini bubuhan Habib juga, nang orang tahu silsilah, seorang nang kada tahu urusan Habib maka mengarasi kada aja dasar Habib, seorang Batak misalnya tulah kada bujur orang nang seorang misalnya Dayak, seorang misalnya kita Banjar ini kada nang bujur Habib tah, kita kada tahu urusan itu. Nah jika kita bubuhan Banjar juga, kita buhan Dayak juga, atau kita buhan Batak juga, buhan misalnya nang suku-suku itu mungkin kita tahu. Kalau urusan nang itu, urusan bubuhan itu juga nang tahu. Ya suku macam-macam ya kalau kita nih Indonesia nih. Nah apabila orang misalnya kita Banjar nih di mana aja kadang-kadang bakal tahuan dengan bahasa, dengan jenis sama. Nah, itu jauh bukan suku nang kayak buan Madura nya tahu sama apakah di manakah kayaknya bahasa kah, apakah buan Batak misalnya tahunya pada Batak, kemudian apalagi nang buan Bugis nih tahu pada suku Bugis apa. Samanya karena sama bangsa. Kayak itu juga menang orang masalah nasab keturunan. Kita kada Habib jangan mengarasi memadahkan orang Habib, menang bubun Habib madahkan kada. Aku tahu jar Habib, jar siapa? Seorang kada Habib. Apabila ada orang mengaku Habib, tak gunakan lawan mun Habib juga.
Bib itu bib bujur ka Habib hadang lu jisiden aku hendak tahu nya tuh anak siapa, kak cucu siapa, buyut siapa. Itu di orang menyelidiki sakanya dijanaki oh ada, oh bujur. Kita mengaku orang Banjar harus tahu kayak baik kami makan apa bahasa Banjarnya. Apabila mengaku orang Banjar tapi kada tahu cara-cara orang Banjar bahasa Banjar kada tahu keturunan bon apa kada tahu juga ada kawan itu kada bisa kadiasi orang mengaku misalnya Bugis atau mengaku Dayak, mengaku Madura, mengaku apa ngarannya nang suku-suku kita Indonesia nih. Nah, tapi kada tahu cara-caranya atau misalnya itu orang bisa kada percaya. Nah, orang tuh kada jelas bun Habib mendakan kada Habib. Inya mengaku Habib karena seorang pulang tak pengaruh karena gaya-gayanya dengan cara-caranya tadi lalu soal mengarasi mamaraki orang nang katuju manipu ada beberkat seorang bisa jadi penipu juga kena. Jadi kalau baparak lawan orang tuh hati-hati. Kalau kita mamaraki orang tuh hati-hati. Apabila orang itu baik, kita baparak jadi orang baik. Tapi kalau kita baparak lawan orang nang panipo, orang nang kada baik, orang nang jahat, kita jadi orang nang jahat, jadi orang penipu kayaknya. Kada dapat berkah, kada dapat apa-apanya. Baparak lawan orang nang bagus, jadi orang bagus. Dan kita kada berdosa juga, kada jelas toh. Misalnya adalah ada yang mandakan Habib, ada yang mandakan kada. Lalu kita berdiam ada yang menghargai, menghormati bahimat kayak nang bujuran Habib toh. Karena kada jelas, barang kada jelas kan kita kada tak salah kayak bulan puasa toh. Makan benar inya. Kada tahu jam berapa lalu ada kawan masuk ke rumah apa ikam jadi makan benar aku bersahur jinya bersahur apa aja kawan ini jam 8 siang udah astagfirullah berdosa lah ada batal lah ada nya kada tahu melihat jam matian di rumahnya jam cahaya matahari kada timbul kada tahu inya loh kawannya datang kamu apa jadi kayak ini sudah jam 8 astagfirullahnya ampihnya makan berdosa lah ada batal lah ada nya kada tahu karena kada jelas tadi ada jelas barang kada jelas itu kada jadi dosa mun kita kada tahu orang tuh misalnya abahnya sorok-sorok di rumah ditumbaknya dibatnya maling misalnya abahnya kayak apa itu berdosa lah kada berdosa kada buara kada jelas pengabahnya apa makanan sok di rumah sian nang kaitan orang tak kawin idang sanak ada kalau itu kisahnya ada orang tak kawin idang sanak inya kejadian abahnya banyak bini abahnya nih banyak bini mana-mana ada bini lalu inya berpacaran sampai kawin soalnya nang tuha-tuanya ada kenapa itu di mana orang mana bini orang situ jadi nang tuhannya abah kan baru bisa berbini di situ baik diseliki sekalinya adingnya nang dikawininya nah langsung diampihinya dua sudah anak pak ada masalah itu ada apa-apanya nya kada tahu bang nya biar aja nah itu lain pulang itu di karasi jadi kita kada umpatan ada jelas kok kada apa-apa ada masalah nang tahu tak nang salah ini banyak orang yang mengaku Habib tuh lah yang kada jadi Habib tuh mengaku Habib bemudal janggut bener aja nggak ada Habib mengaku Habib bemudal janggut mau bang aduh usah seorang ada keturunannya itu aduh usah ya tadi kita kada tuh apabila-nya kada di kampung kada di mana kah ada Habib datang jar siapa Habib jar tar selidiki dulu nya kada apa-apa kita menghargai benar orang nama nipu wasian makin jahat inya orang nang kada jelas itu ada mana Habib ada kada lalu seorang mati-matian menghargai padahalnya kada inya makin beganal dosanya makin beganal kesalahannya kada nang kita aja rugi mani kada kita aja karugian salah menghormati kada inya makin beganal dosa jadi perlu jo jelas dahulu ya nang tahun itu siapa bun Habib juga serahkan saja bujur Habib ini
Jangan kita, makanya tadi kita jurang ada tahu urusan nangka itu. Ya kalau misalnya kita papadaan kita tahu, kayak kita suku-suku tadi juga, kayak bukan Dayak tuh lah, nya tahu tuh, nya biar nang bepara anu nya pinandu, tahunya papadaannya tuh tahunya. Nya ngaran saudara sasukon itu ada aja mungkin anunya tah hubungan rohaniahnya tuh ada aja. Di umpatan kita jangan umpatan, ini kasihan beganal di orang, jadi mau kada jelas itu kada apa kita kada mau umpatin. Ya, jadi ada kita kada boleh juga disuruh bepara kalian orang nang katuju bersahabat-sahabatan nang itu, apalagi sampai sahabatnya itu jin kafir setan itu makinnya kan apa ya. Nah kenapa kita bang nang bersahabat jangan. Kalau kita bersahabat-sahabat nang makhluk-makhluk nang itu mengganggu karena sewaktu kita hendak mati. Kamana jinya aku pulang. Kayak orang yang jadi kuyang tuh nah. Tahu lah kuyang. Kuyang tuh jago mungkin kada penyakit jantung nya. Nyata cabut pang kepalanya lawan itu sabukuan. Tahu bau operasi jantung nya. Kuyang. Kenapa lah jadi kuyang? Cabutan awak. Kuyang lah. Nya kada kawaja kada diturunakan pulang, ini bingung kena. Ilmunya itu kada kau mati, kali mana mati. Kada kau mengatakan Tuhan. Terganggu gara-gara ilmunya tadi, kada diturunakan lo ke anak. Nah, itu bahayanya. Orang begaduhan buaya kah? Begaduhan apa kata rajin? Ini mengganggu karena sewaktu hendak mati itu datang kena. Datang. Kurang bersahabat-sahabat apakah? Datang kena kamana aku seorang pikiran aturannya mikirkan mengatakan Allah aja lagi itu kada kau lagi nih tuh orang mikirkan ini aja nah kemana namanya mun kada disalinakan berdahulu terganggu kita busi ada nang kada mau nya. Jadi kada usah kita bersahabatan itu baik bersahabat musuh aja nyata bermakanan mun banyak besi sahabat musuh nyaman bermakanan banyak sahabat. Saya kong bawa ke warung, saya kong bawa makan ke sini karena ramenya. Bersahabat bubuhan jin nggak bisa sebida motor ngaleh. Jangan kita biar aja makhluk itu spesialnya, kita manusia spesial. Nah jadi kita kada mengkagumi orang-orang nang itu tuh kada. Mengkagumi orang-orang nang saleh itu disuruh akan menambah kecintaan kepada Allah. Mengkagumi orang yang mengandalkan tuh makhluk itu akan menjauhkan kita kepada Allah. Kalau orang tuh mengkagumi, kalau kita mengkagumi mencintai orang-orang yang mengandalkan, artinya mengandalkan itu bahasa lainnya ya, apa artinya menghibatakan makhluk yang lain, bukan makhluk yang tembusnya itu kepada Allah. Kalau kita membanggakan wali-wali, kita membanggakan orang-orang saleh, hanya tembus kepada Allah. Adapun nang kada tembus kepada Allah, nah makanya orang-orang nang lain aliran dah. Apa bedanya jika orang bertawassul itu? Orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani nang penyembah berhala, inya mengakui Tuhan itu Allah, tapi inya menyembah patung, lalu inya kafir. Nah itu disamakannya kita nang bertawassul orang wali, orang saleh ini disamakannya itu padahal beda jauh. Patungnya kada bisa berhubung lawan Allah Ta'ala. Adapun wali nya hubungannya lawan Allah. Orang saleh hubungannya dengan Allah. Orang-orang yang berhubung dengan Allah, kita berhubung dengan Allah, hakikatnya berhubung dengan Allah. Jadi orang yang asik terpengaruh dengan makhluk, dengan kejayaan makhluk, dengan kesaktian makhluk, dengan kemewahan makhluk, itu akan mendinding hati kita mencintai, mengkagumi, mengistimewakan itu akan mendinding hati kita karena dengan kebesaran dan keistimewaan Allah akan mendinding karena dengan kelebihan-kelebihan ingatnya, merasakannya kemuliaan dan mukjizatnya daripada Rasulullah. Itu tahalangnya karena makanya kita jangan kayak urusan itu.
Boleh kita mengkagumi, memuliakan, mengistimewakan, membanggakan, menganehkan kepada seorang itu, seseorang yang memang dari Allah. Karamat kan dari Allah. Orang-orang yang dicintai Allah, nang dirinya itu dirinya itu jaka dibongkar dah, dasar memang kontaknya sebukuan kepada Allah. Itu namanya membawa kita hubungan kepada Allah. Kalau orang nang mengkagumi makhluk, orang nang misalnya sedikitnya bekiau jin, sedikit bekiau sahabat, sedikit bekiau itu merusak kepada hati kita untuk berjalan kepada Allah. Makanya coba lihat Nabi waktu Isra Mi'raj, jin Ifrit memanggil terus di Jibril, jangan menyinggai. Dunia memanggil terus di Jibril. Makhluk-makhluk ini memanggil suruh Jibril terus. Kenapa? Ini kayaknya apabila terhalang kepada sesuatu yang ada sambungannya kepada Allah, kepada sesuatu yang memang daripada ridha makhluk-makhluk yang dicintai Allah, ini bisa mengganggu hubungan kita dengan Allah. Jadi jika kalau kita tuh tahu dulu, jadi kita kada apa-apa kada tahu kita nih nang hidup siapa nang lebih mulia, lalu kita kada beparak benar nang mati-mati itu sudah cukup sudah nang mati-mati itu nang wali-wali nang bakaramat nang nyata-nyata dipadakan orang saleh orang wali itu itu cukup sudah itu aja. Kita kada tahu pang orang saleh kada dejo nang madakan, guru kada dejo madakan nang kakak itu. Makanya jakanya kawat tuh beguru nang bujur-bujur membimbing seorang sampai tahu. Jadi guru ini hebat, ini kada, ini kita ini kada pinando. Kita ini kadang-kadang ditinggal kulit saja menilai. Kulit ini kadang-kadang bisa bagus tapi kada kau dimakan. Ada kalau rajin buah apa nih itu? Banyak rajin bagus-bagus buahnya. Kulitnya baik-baik tapi kada kau dimakan isinya. Tapi durian tuh pinang ngeri kulitnya. Bah menakutane dia soalnya saling nyamanan dalamnya. Kayak itu aja orang nang diberi Tuhan pandangan hati nang tambus toh. Kadang-kadang biasa aja orangnya, tapi kadangnya sakanya wali. Kadang-kadang pinanaha potongan, sakalinya mengganggu hubungan kita lawan Tuhan karena sidin nang diandalkan sidin buan jin buan apa-apa tadi. Maka kita ini harus berusaha hati kita ini terhubung dengan Allah. Kalau hati terhubung dengan Allah, di situ hanya ikhlas, di situ hanya ibadatnya khusyuk. Orang khusyuk, khusyuk, ma'rifat, ikhlas. Itu apa? Samuan itu adalah istihdarnya hati kepada Allah. Istihdarnya hati kepada Allah, di situ bisa dinamakan khusyuk, bisa dinamakan ikhlas, bisa dinamakan ma'rifat. Ma'rifat, khusyuk, ikhlas itu terbukanya hatinya kepada Allah. Terbuka dinding-dinding sesuatu itu kepada Allah. Berhubung dengan makhluk tapi hakikat pandangan hatinya kepada Allah. Orang-orang yang tembus perasaannya itu kepada Allah walau hidup di kalangan makhluk adalah orang-orang yang ikhlas. Itu nang bisa jadi ikhlas, itu nang bisa jadi khusyuk, itu ngarannya ma'rifat. Tidak bisa mendapat kayak itu kecuali orang itu berusaha mendekat kepada Allah dengan ibadah zahir dan berusaha menghubungkan hatinya cinta dengan orang-orang yang sudah tembus kepada Allah. Nah, karena tak bawa kepada orang yang kada tembus kayak itu lawan Tuhan, nang andalannya makhluk nenek rusak menjadinya kita. Rusak jadinya. Makanya tadi husnudzan itu bujur merata. Tapi kalau untuk mendekati, untuk mencintai, ini harus ada aturan. Lurus kada orang nih, bujur kada orang ini, tambus kada hubungannya dengan Allah atau kada, tuh hati-hati di situ. Kalau andalannya semata-mata makhluk juga kada ada tembus dari Allah Taala, ini bahayakan. Apalagi menang misalnya dasar orangnya ahli dunia juga. Dan lagi tiada harus menyiwakan seorang karena mengajarkan sihir tadi, memperkatakan keji, dan tiada harus menyiwakan seorang karena memperbuat surah itu gambar yang dilukis tadi, segala jijiwan. Dan lagi tiada harus menyiwakan tukang emas karena memperbuat akan bejian daripada emas dan perak, atau karena memperbuat pakaian yang diharamkan oleh syar'i. Maka soal masalah ini tiada kuasa menerimakan akan manfaat amal itu pada syar'i. Dan keempat, wallahu subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan
Allah Subhanahu wa taala salam mengampuni dosa dan kesalahan kita, dosa ibu bapa kita, sahabat kita segala kabur dan pabuk. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu selalu memperbuat kita dalam kebaikan zahir dan batin, selalu menjauhkan daripada kejahatan kemaksiatan, selalu mengabulkan hajat dan keinginan dan doa-doa kita, urusan akhirat dunia apa urusan akhirat. La tilkaniya wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.